Antivirus. Teba mosigara. Naki okagogete iga? Ah, gese bono omanyete nomosimu bw'etara mocha bono. Nabo ndoche. Bono nigo Mandasi onyigwete buya. ngwachete esuguku bono gwatambokire omwaka. Naende omanyete rituko eri nari riogokoria amandasi buya. Nkai ogochia rende gochia? Ah, inche nabuga ntare tare iga eng'encho gete ndambore amagoro iga gese nomosimu bwe Christmas. Naki okorambora amagoro otarachenchi chianga tata korwa Ah, omwaka oyo. chianga aye bono aye nochencheti chianga. Ah, eduka ngoika nsi ng'oyie esabuni Yaya ngesibi chianga nchenchi. gocha egento kiamanya gochi tokere moyo omanyete. Eh. Chianga tari lasima tochenchi. Eh, eh. Gocha ginkoyane. Eh, eh. Gocha yatipureti, eyatipureti egwakire buna ba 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 ba. Naki egento kia Aye, maana. lakini chenchi tata tomanye komanya ng'a mbuya ore, igo omanyete ochandegete, gwatoconfuse obosio ogogete, which is which? Igo bono mbobende. Ore bobe Buna nkorete chenchi. esumaera iga. Ah, buna chenchi chianga echi tomanye twachire omwaka omoyio, bono buna inche Yanga chibwati mang'ana gocha titore moyo. Twatambokire omanyete omwaka aye. Eeh, lakini chenchi, omanyete kogochaka omwaka gokoirora chianga, okoirora mpaka omwaka bwere. Bono Tiga karachaka nebinto ebi abakora aye. Ekemaene, chaka neyanga enyororo, okonyora chianga Amageni, chinyi. ntebia ngo tianyoba ntiga ebinto bie chianga tiga nka amageni. Ande taiyo, nsande igaa torore rende buna omwaka okogenderera iga. Lakini akamwana komanyete eng'encho ngocha nakorine kominera riso, nong'anchete lakini. Aa tiga gontebia amang'ana aywo. Ah, totigane aywo bono. Inche mbuya ande, ndete kominyoka ase egete iga, torakora abere atato igaa. Aye nang'o? Gese nonya aye korankoba. Antivirus. Ke. Antivirus atari ng'a mbobe. Omong'ina. Eh? Rero ntare ngapi? Gese ntare mocha. Ja, tare, nkio ki- ati nakobori. Na antivirus nabori. Rero ntare ngapi? Ntare mocha Nkio omong'ina. korigina sigara para. Sigara nankomate nankomotebia akore omokino esukuru bono kaetete akore omokino. Aki antivirus takonya gonchana ntare moja Mungu moja. Gese ngire akorire. Yaani ontige nyomba ochi korigia ebisakane para. Narenge nere imai Mete ati gocha kwang'anka kine chirararambora amagoro omong'ina tenyo gonkora iga. Sigara takonya gonkwana. Omanyete natenenire gana nabarigeria ebinto Gocha gioro mogokwana, omwana igure onde aye. ebinto mogokwana. Omong'ina agocha gioro omwana onde. Nchagie omwana, oyo nomwana. Ono ono omwana ogokina. Omwana obe obete koba omonto omogima obete kobiara. Tiga aye omwana ake tiga omwana onkwanera. Omwana ogokwanera naki? Aye ontige enyomba oche oche para gotenena ebisakane para. Inche nachia korwa baba bono nong'ete chingaki naratarane korakwanie abasani bono aye togochiekera nyomba egesa Bono togosoka ekemambia eke gionsi twesogete para. Ah tiga aye nkongecha oraye inche Naki ngokogecha aye sigara Inche karwa iga. narenge nere Karwa. maima narenge nere. Okagete tingigweti omanyete. Tuka nare gochima. Rero ntare mocha tinte tintageti kogoita. Ndachake bobe. Aye omong'ina, Sawa. omwana, omwana genda aye onde tagachaki. Tiga agende. Gosokia ase abanto. Nyogosokia ase abanto naki. Tiga- Na nke yogochi, ngaki yogochi. Tiga gokora iga. Yangota antivirus. Eh, rero ntare moja. Eh, Tarehe moja omonto abwenerete gotoka nyomba. Obwenerete gotoka nyomba ninche no na abana. Eh, gogochaka tarehe moja para. Igo mineti omwaka omogima mpare okonya gotenena ebisakane. Gese nabwo ndarambore amagoro mache gocha gwesibia. Orambore amagoro tari ekemambia eke gionsi twana gotorabera nyomba at least obere nyomba omwaka omogima nario Nakomete. orachake ora orabere nyomba. Eh, ochake omwaka omuya omoyia. Abana kiri gocha bari inki ogontesera ase abanto ekero Ase akire. abanto igoro naki aye inki ogonte ogontigerera nyomba oche oche para gotenena ebisagane. Gese nachia korenda empera ng'ake buya ekero inche buna ekerisimasi eke ninche inde eyane buna basacha bande bonsi. Gose gwachakire komoega. Ah, inche mwana omwana o sukuru titageti ayiii inche mang'ana mang'ana ayi titageti ati nere nkosa kwansa riria erieta gento getang'ani Tiga tiang'ani. ngotebie antivirus toirane nyomba torabera na omwana eh, ochake omwaka omonyia gete kore kore nyomba nario omwaka omogima oraesike obe nyomba otigane amang'ana ebisagane. Gose abakungu, gose ababoraka. Tiakongwana esati eri ngwasa bosa ninche nchirende. Twende gochia aye takonya komoribwa buna ng'ai otagete gochenchia ogende gochia. Echae yachire na amandasi. Nkire egento ekere ready eh, ng'ai Mpaka ogochia. amaguta okoyaka naro. Nkire egento ekero ng'ai ogochia. Togenderera ki togokora? Tiakobwata igo. Tigokobwata naki? Twananga gochia. Inche mbeke titi Tari bono emocha. narosire, mbeke titi inche narosire. Mbeke titi. Advice. Twananga gochia. Buna aye oyominto. Abegwenerete omwaka oerire. Abamwanchi. Naki bono? Eh, naki ogo- Happy New Year to you. Naki tata gwachegete koburaya bweka? Saya naki oroche ekero okorigera naro ngochia ng'umbu aria, ngochia maata, okorora yaani kera ase emeremo gochia rogoro. Gwaetire ase iga are agiya sana ase egento oratake ko Aturiete. agiya bobe. Ai. Naki ore? Naro akomanya ng'a igoro nabo are agokoretera akamoyo akaya iga naende osangane okare omwaka omoyia. Ee. Ndebinga. Mbuya bono rero nki toko omanyete igoro riarenge rituko rigiya sana botuko, nki rero tokoria? Rero bono, egakanga karia gatigete go ndoche togende torigie esukuma rogoro aria. Gose torigoka Gose esukuma, tori aye omanyete, torigoka. omanyete mbuya oriere, riria esukuma ere ensemo bosa akana goaka, obegete ensemo okoria na engoko. Okoigwa buya. Agasukuma Oma- kwanza- Obokima bokorieka buya. Lakini Sukuma engoko teri yoka. tei mono agatarambe ase gete. Ee, okobeka eketunguo gioka na amaguta. Lakini Lakini bono gosikerete engoko bene. yoka, okoria igo oebe obokima otige igaa. Ogosangi kware, oh esukuma bono nere ekoria obokima. Ee, esukuma nere ekoria obokima na omosori. Aye mbuya ore. Ii. Haa, bono, Mm. naki oroche omwaka oyo, totakeire omanyete twepange estyle gete naintwe to tochake bono, akorokwa ng'aki, omwaka omoyia yaani topangere ng'a omwaka oyo egento totagete gokora neki Ee, gwachieve abaro, neki. mm, aba. Inki oroche torakore ekiya, keratoe amagenderero omwaka oyo? Chindoche, toroche aria mwate nore hard working, ekero togokora bono togocha gosimeka chinyeni, amanagu, ebinto ebinge. Eh, kwanza mono mono esukuma eye ne chicabbage. Eh, ah, lakini nonye ekienyeji nkoria kere. Yaya, tiga ngotige esukuma ase egochi koriera. Esukuma togo supply gochia chisukuru, chi high school buna chiko igoro, omanyete inche January. Omanyete bare nainyore esukuru mbare koboria managu. Eh, amanagu na abalimu maybe obeke amanagu ase Naende gete iga. ntotageti market enke, totagete abanto abange ase abange, ntokwania eh. ebi. Esukuma okwana nonye chigunia ibere iga kwaira esukuru chibesa, alafu chibesa echio omanyete, nabo chiratokonye naintwe gaki torwe amaomo ime. Eh, lakini nonye totararwa nyomba nabo ekwamu buya boria restaurant. Ah, osoro yaani atoroche abanto mwa oyo na omwaka omoyia, naintwe totagete tosoe ase ayio, torosie nonye na enyomba yaito iga nonye intwe abanto batebe ng'a osoro na Gesare bagenderire. Kai. Eeh neke. Bono ntonie esukuma mpaka torosie enyomba ya permanent. Manya esukuma egunia iga tari ng'a mia tano okoenda oegwe, Eh. egunia eria nene eichire. Achi chisukuru okobariera okobatebia buna bono January omorakera ore, egunia eye iga ntachiri bibere na mia tano. Naende bakorwa manya. Omonto tokogenda toragere, inche nchake korigia ebite bia esukuma. Ebite togotumia gose nobotu? Ebite, Ebite. nyabotu nende. Nyabotu Togocha nende. yaria ego ebinto biria ebichuni biria Obororo. eh, yakobwanga. Obororo gose Ebite, ekemonyo. omanyete ebite riria egenderete gokina, nabo ogotwa ebite biria naende kwairania inse. Naende kwamenta Eh, nero yachaka korwa inse, Buna nere eria ekoenda ekona kogota, neye egekona gocha. Eh. Gaki nenche omwana. Eh, nakana buna kara kuto ne ecabbage omanyete, nero gokobeka iga, abana buna eweekend chiboarding buya buya, mbari koria bokima, Monday mpaka eweekend. Ecabbage bono bachia koriera omochere? Omochere, Ah. eh. Nonya na eching'ende chiria twa twabusurete riria rogoro iga aria ndoche chia Chia chiasokire chiasokire. eh. Chiri nkare bono togosoa gochakera next week tochake gochikura. Na chiri nachire chire echiro. Ebinto na ebi omanyete ase okorakora oboremo obo iga, na obone. Nonya na oboria obo, na ebituma ntosimegete bono Abwo abwo ine department yao naende aye naye Aya. okorora nigo ende eyio. Alafu egento kende naende buna ore omwaka omoyia, ntete tonkore yaani to yaani tingechigwa tokora, gaki oanche otigane amang'ana ya abakungu. Ndeti kogechigwa omwaka oyo, ntete kogoka mpaka omwaka oere December naende tochake oyo, tobe happy rioka. Ekero ekio nagopromisire naende egento natagete infact tokwanere naende tosabe tosabe estyle gete. Nonye Aba bono, naende ekanisa buya nonye buya. bono otakeirwe oende naye riria orikirete iga, togo togo complain ase Nyasaye igoro yane, kwamotebia ng'aki nkonye Konya oya. omogaka oyo. Inche ekero Lakini kere- rende yaya aye omonyene korwa ime yagochenchi. Inche bono iga ngose naamwire. Naende gokora onye ti onye toisanegeti na inche, eh, bosa onye tiri kogoisaneki buna otagete, aye ontebie. Gesire pi nainche korwa ime yane. Twasikanire ng'aki tosabirane taibo onsabire nainche ngosabere Aro nainche naende nimbwate egento buya. ekemo nkogotebia inche nimbwate egento nkogotebia naye bono omwaka buna ogochaka iga orende mwao otige gotegerera amang'ana ya abanto. Aro tingotegerera iga gose oro unless ng'erorere iga unless inche omonyene ng'enyorere iga. Kwarora buna sigara gakora. Kwarora buna twa twaminyokigwe Tata. togo tokomachia goetana pi. Manya. Mpaka gocha gosokia Bono iga obo. tingotegerera pi. Egento ogokora, tari banto bonsi batotakerete buna bare tore iga. Eh. Omanyete intwe origereria enyomba ere ekenyoro eke gionsi pi, nintwe tore number one. Eyaitero eye nere engiya Tari banto bonsi Tikirigereria bagokerete. eya antivirus akonya korigia ababoroka lakini Bari bono bari- oyo na omwaka omoyia totakeire gokwanera amang'ana Lakini abanto. totige naende obogenge, lakini nokobwekania ng'aki, Eh. tari bonsi For batotakerete. example. Igo bono omonto buna agogotebia eng'ana, karayechunchuga, Niki ase inde tokwane inche naye bono tobe etimu eyemo, etimu ekorwania ense. Bono intwe ekero tore etimu, okoigwa kang'ana, kwarang'ekeria kwantebia ng'a iga amang'ana Iga nare na iga. iga na iga na iga, Igo na twagachunguza. tochake korwana, ntonyare korwania ense? Yaya, Ah. yaya bono aye naigure igo bono, totakeire tochake mapema toende nyomba, torore to nduge toragere. Lakini twaigwananire amagenderero aro lazima. Amagenderero lazima. Bono okogenda inche inywe, omanyete bono tochake gokonyera rioka. Inche intwe esukuma, aye onye kobwatia eri naende ori. Naende ogotuga sukuma karia akarere karia kagochirwa tigana na eye yakong'ire yagochirwa. Otari- Nere ogoturia iga, okoigwa okoboka omanyete okoboka ng'a ne chintugo okoria, riria kare akarere. Toria agasukuma akarere nonya na omwaka na omorero Eeh. togochiara ase. Bwata bono buya timbuneka amagoro, King'ora tocha tocha kera omonto. Bono. Korende Nyasae otororokaneirie, torabe nomororokano.